Ia, e faafeiloai atu ma faatalofa atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei taeao fou. Tatou taunuu manuia mai i le aso faaiu, ia, o tatou faafiafiaga ma le faamanatuina o le 64 tausaga o le tutoatasi o si o tatou atunuu. O lea la ua alu sao a tatou faasalalauga i le TV9 ma le 2AP i gataifale o le afioaga o Faleula i gatai tonu lava o le nofoaga po o le laumua o le Ekalesia Metotisi i Fogaa i Faleula, i le laupaega lea ua laupae ai nei le tuuga o le tuuga faaiu foi lea o tatou tuugafautasi o lenei tausaga. Lea ua faapitoa le tuuga lenei, ia, mo foe sipuni, faapena foi ona faailoga, a ua faapea foi ona maua pea le avanoa o sa ia e lua o le afioaga o Manono, le telefoni o le Vainuu, ia, ma le tausala o le Vasaloloa e alo ai pea i le foe Samoa i le tuuga lenei. Lea la ua laupae lelei lava tuuga i le taimi nei pei ona outou maimoa mai ai, o lo o pito mai lava i tai i le vaega ia o le telefoni o le Vainuu faatasi ai ma le sa lea o le afioaga o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa, ia ona sosoo atu ai lea i uta ma le sa o leoleo. Pa ma le fana ua amata le tuuga, amata le tuuga, lea la ua taufai sau faatasi uma nei ia vaa o le tuuga i le taimi lenei. Ia, o lo o faigata foi ona iloa atu po o lo o taufai tau tutusa lava manatua le tuuga lenei o lo o faamoemoe lava i foe sipuni, lea ua taufai tulaga tutusa uma. Ae foliga mai le itu lava i uta la o lo o taumafai ane ai sa la o le Littorina, ia faatasi ai ma le sa o le afioaga o Apia, le Apia Maroon, ia sosoo mai ai i tai ma le tolotolo o le Tamauli, faatasi ai ma le sa o leoleo, le malu o Samoa, ia faasolo mai loa lava i tai, ia ma sa la ia o Manono le pito mai lava ia matou, i le itu lava i tai, ia o lo o taumafai atu ai le telefoni o le Vainuu, faatasi ai ma le sa lea o le afioaga o Salua Manono. A o le matau atu lena, na ua amata ona tauavala mai le tuuga i le faatulagaga lena o lo o i ai i ata o lo o pue mai luga o le drone, tulaga lena o lo o i ai Maui le tuuga o le taimi nei. Ioe, a Vasilega le tuuga i le taimi nei, o lo o faigata ona iloa atu ia po o ai tonu, ae peitai o la e taufai o uma i luma ia taumua o sa nei e ono. O le lane 1 la o lo o tamoe ane ai le Littorina mai Toamua, soo mai ai ma le sa o le afioaga o Apia i le lane 2, le Apia Maroon, faasolo mai ai le tolotolo o Tamauli. O le lane 5 ma le lane 6, ia o lo o tamoe mai ai le tausala o le Vasaloloa, a o le tolotolo o le telefoni o le Vainuu lea o lo o pito mai lava ia matou i le lane 6, lane 6 lea o lo o i ai le, le telefoni o le Vainuu. A o le tuuga lenei, ia o le tuuga o le foe sipuni, peitai, ia o lea na malilie le komiti i le talosaga a sa ia e lua o lo o i ai foe laau e le o maua le foe sipuni o le tausala o le Vasaloloa mai Salua, ia ma le telefoni o le Vainuu mai i Faleu Manono lea o lo o alo le foe laau. Peitai ane, ia o lea ua saunoa mai le komiti e 45,000 le manumalo o le tuuga i le taeao nei. Peitai, afai ae mua ia se sa o lo o foe laau, ia o lona uiga e le lavea i faailoga ia o le foe sipuni Vasiliega. Malo, tulaga mataina. Tuuga ia le komiti o lo o i ai mo le tuuga lenei. Tulaga mataina lea ua i ai nei le tuuga e foliga mai o lo o i luma le sa nei o le o leoleo. O lo o pito i luma le sa lea Malu o le Malo, Malu o Samoa. Malu o Samoa. Ia na pito soo le i uta ma sa la o lo o i ai nei, o lo o taumafai ane ai le tolotolo o Tamauli, ia faatasi ai ma le le vaa o le afioaga o Apia, le pito lava i uta o le tuuga, ia ma le Littorina mai Toamua. O lo o fai si palasi laitiiti atu i tua o le telefoni o le Vainuu, ia ma le sa mai Salua i Manono, le tausala o le Vasaloloa. A o le tuuga lava ia, lea la ua pei ua matau atu, le eseesega o le foe sipugi ma le foe Samoa, ua matua motu mamao lava i luma sa ia, ia o leoleo o lo o pito i luma, pei ona outou maimoa mai ai. Ia, a o lo o pito i uta, lea o lo o taumafai ane ai ia le tolotolo o Tamauli, ia faatasi ai ma sa la e lua o le afioaga o Apia, ia faatasi ai ma le Littorina mai Toamua. Tulaga na o le tuuga o le taimi nei, a lea ua manino lelei lava, ua ao lelei, ia ma o lo o toa lelei lava ia le savili. Fai si toa o le savili, lagi lelei le tau, moi lava sa faamalumalu le taeao nei, peitai ane, ia o lea o lo o manuia lava i le alofa o le Atua, ia a ua amatalia le tuuga. Taimi nei, pei ona faafofoga mai ai, ia o lo o i luma ia sa ia e fa o le Foisipuni. Ia o lo o taumafai mai tua ia le sa o le telefoni o le Vainuu, ia ma le tausala o le Vasaloloa. O sa ia e lua o lo o alo i le foe laau i le taeao nei. Peitai o lea lava na malilie le Komiti ina ia auai uma e alo i le taeao nei i le tuuga lenei o le foe sipuni. Manumalo le tuuga lenei Vasiliega 45,000, 50,000 ia le manumalo o le foe laau. Taimi nei vaa o lea lava e matau atu o lea i luma le sa lea o le malu o Samoa. Sa lea o lo o aloina e malu o le Malo ia ma le pulega o le Tinei Mu i le taimi lenei. E manatu le taimi lenei o le sa o le afioaga o Apia lea le foliga mai o lo o fai se palasi atu i tua, a o lo o i luma pea le sa lea ia o le malu o Samoa. Le eseesega o le malosi lea na i ai i le faaaogaina o foe sipuni, lea la ua tatou vaaia nei i le taimi lenei o le tuuga, oso mai lava i le amataga, fai si mamao mai luma o motu mai o sa nei e lua, a o lo o faapena lava ona taumafai mai pea i le pito i uta le tolotolo o Tamauli. O le fesili pe tumau le malosi. Tumau le malosi aua po o le a lava foi le suiga o le foe, ae faalagolago lava i le malosi o auvaa. Le i taitai le tuuga o lea faatoa tau oo mai i Puipaa. A o lo o i luma pea le sa lea o le malu o Samoa o lo o aloina e leoleo ia faatasi ai ma le aufaigaluega a le Ofisa o Tinei Mu. O lea e foliga mai Vasiliega i le matau atu i ai, ia o lo o taumafai mai le tolotolo o Tamauli, lea toeitiiti a fautasi atoa ona maua mai lea o le sa lea o le malu o le malu o Samoa lea o lo o aloina e malu o le Malo ia ma le pulega o le Tinei Mu i le taimi lenei. Litorina, le sa o le Litorina lea o lo o tulai mai e foliga mai o latou ia o lo o tulaga lua, ia ma o sa uma nei o lo o faaaogaina le foe sipuni lea o lo o alo ai le taeao nei. Taumafai mai pea le amataga o le tuuga o le taimi lenei lea ua oo mai tonu lava i gatai tonu o Puipaa faasolosolo atu i Toamua le tuuga. Ia ae foliga mai o lo o afu fautasi o lo o i luma ai pea ia le sa lea o leoleo ia mai le taumua ia o le sa o le vaa o le afioaga o Toamua le Litorina la e pito lava i uta lea o lo o taumafai ane ai i le tulaga lua. Faapena foi ona taumafai mai ma le tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu, ia o fai si palasi atu i tua o tele o nisi o sa o lo o taumafai mai i le sailiga o le tulaga 4, 5 ma le 6. Ia na o lo o fai mai pea ia le finauga a le malu o Samoa ia ma le sa lea o Toamua le Litorina. Ia e pei lava ona faafofoga mai ai le eseesega o foe, foe laau ma le foe sipuni, foe sipuni lea o lo o alo ai sa i le taeao nei. Tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu, lea o lo o fai mai pea a latou finauga i le taimi nei. Fai si mamao atu i tua o isi sa i le taimi lenei, ia a o le itu mai lava i tai i le lane 5 ma le lane 6, ia lea o lo o taumafai mai ai ia foe laau ia o le sa o Salua Manono, le tausala o le Vasaloloa, ia ma le telefoni o le Vainuu. Manaia le toa lelei o le savili i le taimi lenei, faapena foi ona malu lelei le aloalo i le gataifale nei o le taulaga i Apia, ia a o lo o faagasolo atu le toe tuuga o lenei tausaga. O lo o i luma pea le sa nei ua fai si umi o i luma le sa nei o leoleo, le malu o Samoa faatasi ai ma le Ofisa o Tinei Mu, lea o lo o i luma pea, ae masalo po o le afa fautasi o lo o taumafai mai ai le tulaga lua i le pito lava i uta, le lane numera 1, lea sa tauva ai le Litorina mai Toamua, ia faatasi ai ma le afioaga o Apia, ia ma le sa o le afioaga o Salelologa, le motu sa e tasi o le motu i Salafai, lea o lo o taumafai mai ai le tulaga tolu pe a i le matau atu i vaa ia e pito lava i uta o le tuuga i le taimi nei. A o le fesili tele lava lena, o fai si umi o taufao mai le tulaga lea muamua, lua ma le tolu. I le taimi lenei i le tilotilo atu, e le pei o le tuuga lea sa i ai i le Aso Gafua. Ia manatu la, afai ae tumau pea le malosi o auvaa uma nei, lona uiga e oo atu i Mulinuu, o lo o finau pea le tuuga, ma e faigata la ona oo atu i ai. Ma taimi nei la ua i luma le taumua o le Litorina mai le sa lea o le malu o Samoa. Lea ua sili laitiiti lava le taumua. Lea ua fai pea finauga a vaa ia e lua Vasiliega i le taimi lenei. Litorina mai Toamua ia ma le sa lea o le malu o Samoa. La ua sili i luma. La ua tasi, lua, tolu nofoa ua sili ai i luma fa ia le Litorina mai le malu o Samoa. O sa ia e lua o lo o pito lava i luma o le tuuga, lea e foliga mai o lo o i tulaga tolu le taimi nei o lo o taumafai mai ai ia le sa o le afioaga o Salelologa, le tolotolo o Tamauli mai le motu i Salafai, lea o lo o alo mai nei i le tulaga tolu. O le tulaga fa lea o lo o taumafai mai ai le telefoni o le Vainuu, ia faasolo atu ai isi sa la e lua o lo o totoe, lea o lo o taumafai mai i le tulaga lima ma le tulaga ono. A le tuuga lava ia i le taimi nei, o lo o i le va o le malu o Samoa, leoleo ma Tineimu ma le afioaga o Toamua, le Littorina. Na foi foliga mai ua toe seesee ane foi i luma ia le vaa o leoleo. Sole, fefe le kaka lea o Asuao alii Junior Valotu. Gagafia ko ma koe paoso. Ua alu le po na po, o le faila ua maapa le vaa lea o leoleo. Lea ua foliga mai ua valu nofoa ua toe sili ai luma ia le malu o Samoa mai le Littorina Vasiliega i le taimi lenei. Ia manatua foi pei lava ona e saunoa ia o le tuuga lenei e fai o le foe sipuni ia faaopoopo i ai ma le malosi. Ioe, lua lava sa ia o lo o i luma i le taimi lenei o le malu o Samoa ma le Littorina taumafai mai ia le tolotolo o Tamauli sa e tasi mai Salafai i le tulaga tolu. Le pe foliga mai a po ua fautasi atoa pe a i le fautasi le lua fautasi ua va ai ia le tulaga muamua ma le lua ma le tulaga tolu. Ia, i le faafofoga maimoa mai o le tatou atunuu o e o lo o maimoa i Samoa nei faapea foi atunuu e mamao, o le sa lenei o aloina i le malu o Samoa, e leoleo ma Tineimu, o le sa lea lea sa faaigoaina o le Segavao, lea sa aloina e Don Bosco. Ia lea la ua sui le lanu sa lanu meamata, a lea ua lanu paepae i le taimi lenei o le tuuga. I le vaai atu la i le suiga o le alu lea ua alu ai nei leoleo, lea foi ua toe tala mai i luma. Ia. Afa fautasi lea ua toe mua mai ai nei, e foliga mai lava a le utu e foliga mai e i ai se mea faapitoa lea na tupu i leoleo, lea la ua faatonu e le komesina. E muli loa le vaa, keakea uma outou. Le suiga lena lea ua sau ai nei le malu o Samoa so le kafefe. Matua ese lenei taeao Vasiliega sao lelei lava i le matau atu i ai ese lenei taeao i le alu a le malu o Samoa lea ua i ai. Le pei foliga mai o le tuuga lea le aso gafua Vasiliega pe sa tau sefe le malosi o le malu o Samoa a. O le fesili tele lena o i ai a le taimi lenei o le tuuga le i taitai. O lo o lelei foi le tulaga o le numera 3 la o lo o taumafai mai ai Pauli ma le tolotolo o Tamauli. O lo o sekiseki mai lava aua a fosifosi i luma ae oo ina uma le malosi, ia ona faamoemoe loa lea i le kapeteni ma le faasoasoaina mai o Apifoe e fua i ai le manava o le auvaa. Ae pei lava o le tolotolo lava lea i Mulinuu lea o lo o taumafai e tulituli atu foi. Manatua foi le Tulafono lea ua fai, ia a e mua i luma e maua le tolotolo i Mulinuu ona tuu lava lea o oe e te alu, ae saili mai le pito i tai e agai mai ai isi sa. E le o faapea foi o faaletonu le tulaga o le telefoni o le Vainuu i le taimi nei, le ala tu mai taumafai mai le tulaga fa. O lea i luma, taufao pea le tuuga, na foi ua tau a maakanga alu age i luma le taumua o le Litorina mai Toamua, na ua i luma le kaapa so mai ma le foe kasi, lua nofoa, na ua i luma ai le taumua o le Litorina, ua ika fefe le alu sole le vaa o Toamua. Tolu nofoa ua i luma ai, ua tau palasi laitiiti mai tua le taumua o le malu o Samoa. O le finauga lena lea e i ai nei pito i luma o le tuuga, lona tolu atu i tua, la e o lo o taumafai mai ai le tolotolo o Tamauli, a masalo po o le lua i le tolu fautasi o lo o taumafai mai ai le tolotolo o Tamauli, ia faatasia ai ma le telefoni o le Vainuu. Telefoni o le Vainuu. O lo o palasi laitiiti atu i le tulaga fa. A o le tulaga muamua lava ia, ia na foi foliga mai ua taumafai mai luma. Ia le malu o Samoa. Le malu o Samoa. Ioe, o se finauga matagofie lenei taeao Vasiliega, ia i le taumafaiga a vaa ia e lua o lo o i le pito i luma. Lea ua toe sau i luma le malu o Samoa pe foliga mai ona ua tasi le nofoa, tasi le nofoa, ia ua sili ai foi i luma, tasi, lua, tolu, fa nofoa na ua sili ai le malu o Samoa, ia mai le sa o le Litorina i le taeao nei. I le tilotilo lava i ai i le taimi lenei a Maui. Ia. O le kapeteni lea o lo o taumafai mai nei Litorina mai Toamua, o Faagalu Fonoti. Ia. Lea foi na mua ai le Litorina a o aloina e Apia i le tuuga i Amerika Samoa i nisi o tausaga ua mavae. Lona uiga la, e le o se tagata faatauvaa i luga o le sami ua masani i tuuga faapenei. Masani foi. Pau lava le mea o le auvaa ma le faasoasoaina o apefoe ina ia lava le malosi e oo ai i le tini. O le sisa lea o leoleo, e maeu lava foi, ia manatua foi vagana o i ai nisi o leoleo mai nuu ia i ai Salelologa, ia faatasi ai ma Manono, lea o lo o taumafai. Ae matua to lava lou pulou i le tagata lea o Asuao Tiune Valotu. Valotu, ioe. Ka malo lelei lakapi, a lea foi toe sau toe fai atu le mea lea o le kapeteni. La ua leva ona siva mai. Ia lea pei e foliga mai ia lea foi ua toe sausau i luma le Littorina Vasiliega i le taimi lenei. O le finauga lea e fai nei a sa ia e lua, e matautia le finauga lea. Pei lava ona e saunoa, ia e le faatauvaa foi kapeteni e lua o lo o finau mai i le tulaga muamua ma le tulaga lua. Lea ua toe see mai luma le Littorina. O lo o A lo o taumafai mai pea le tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu ia ma le telefoni o le Vainuu i le tulaga fa. Fai si palasi atu i tua o sa na e lua, aemaise lava ia le telefoni o le Vainuu o lo o taumafai mai le tulaga fa i le taimi nei. O lo o lelei pea le tulaga lea o lo o te matau atu, o lea o le taumafai mai ai Pauli ma le tolotolo o Tamauli. E le o matua iloga ona palasi atu i tua e le i taitai le tuuga, a o le tuuga lava ia o lo o faia i le taimi nei i le tulaga muamua, i lea o lo o finau ai nei le Littorina mai Toamua, ia ma le sa mai le, mai i le malu o Samoa, le malu o Malo, leoleo ma le tineimu, o lea lava o lo o finau mai le pito i luma o le tuuga. Le tioa Vasiliega a naunau atu le Komesina po ua tatou tai oo mai ona o lea ua leva na tapena lana auvaa aua le faamoemoe lenei. A o lelei lava, ia, le mea o lelei o le toatele o tagata e fili mai le auvaa. Ioe. O lona uiga, na matuai sue lelei lava le suega o ai le tagata e mama, alu i luga o le vaa, o ai le leoleo e mamafa, alu i lalo ma le vaa. Ia ma kasi ai loa la ma si upu mulimuli lava lena. A magamaga e faaletonu tatou vaa e keakea uma lava outou. A tou toe muli mai le tuuga lenei. To lou pulou le taumafai mai ia le sa lea le malu o Samoa. O la foi ua foliga mai ua toe luma laitiiti lava le taumua o le Little Leader, ia, mai le afioaga o Toamua. O lo o taumafai mai lava i le tulaga tolu i le taimi nei, ia le tolotolo o Tamauli. Ioe. Tolotolo o Tamauli, lea o lo o taumafai mai i le tulaga tolu. O se tuuga mataina, aemaise lava sa e lua ia o lo o pito i luma i le taimi lenei. O le agaga foi ua toe afa kasi, afa fautasi ua i luma ai le Littorina. Ioe. Ia, o lo o taumafai atu foi ia le malu o Samoa i le tulaga lua. O lo o pipii lava fautasi nei e lua. A uma ona alu i luma le isi, sau i tua le isi, toe alu atu. Faapena le faiga kapeteni nei e lua o lo o fai ai le finauga lenei i sa e lua ia o lo o pito i luma i le taimi lenei. Pau lava le tulaga foi lea le talosia aua ne i fili vaa. A leai la, na le fai lava si vavamamao. A o a na o le tulaga o lo o i ai, aua ne i fili vaa sa ia e lua o lo o pito i luma o le tuuga. Lea o lo o maua lelei mai lava i luga, leai la, o la lava e tele le avanoa e alo ai le sa Ae latou. foliga mai ua afa fautasi la ua i luma ai le Littorina mai le malu o Samoa i le taimi lenei le la tauvaga lea o lo o fai le pito i luma. Soo mai ai tua i le tulaga tolu, ia le tolotolo Tamauli, ia ma le tulaga fa o le telefoni o le Vainuu. Ia o isi sa o lo o finau mai i le pito i tua ua tau le iloa atu ia le sa lea o le afioaga o Apia, ia faapea foi ma le tausala o le Vasaloloa, ia ma le Pe foliga mai ua lua i le tolu fautasi o lo o va ai fautasi e lua ia ma le tulaga tolu ia le tolotolo o Tamauli mai Salafai. A o lo o i luma pea le Littorina i le taimi lenei vaa i le matau atu i ai. E le o tele se va, e le o tele se va o le Littorina ia ma le malu o Samoa. Matau atu Maui ua fai si tau tilou laitiiti o le ape foe o vaa ia e lua, le Littorina mai Toamua ia ma le sa lea o leoleo. Ua tau fai si suiga, ua le avauga lava lea na avau mai ai i le amataga i le ape foe paoso lea lava le sau ai. Ioe. A la la ou te iloaina o la e sekiseki lelei mai lava le tolotolo o Tamauli. Masalo po o le lua fautasi la e tutolu mai ai le Tamauli i le taimi lenei. Sa O fai si palasi laitiiti atu i tua, ia o le telefoni o le Vainuu e le o matua iloga foi ona mamao ese ia lo la va ma le tolotolo o Tamauli. A lea foliga mai ua tatou i gatai o Vaitele le tuuga, gatai o Vaitele le tuuga, a o le finauga ua fai si umi o finau mai sa nei e lua, aemaise le sa lea o leoleo na amata mai lava le tuuga, o lea lava o lo o taumafai mai pea i le tulaga lua pea, masalo pe na o le lima ono ni nofoa. Nofoa lea o lo o va ai. Ia ma e sao lelei lava lau saunoaga vaa mai le amataga pei sa yep, yep, yep. A, ia o le taimi lenei ua amata ona pei e sui le ape foi ua yep, yep. Ia, lona uiga, a o lo o taumafai mai pea la le tolotolo i le tulaga tolu. O lea e le i taitai le tuuga i le taimi lenei, o lea ua tatou i gatai o Vaitele. Sailiga o le siampini o le tuuga foe laau, a le foe Foe sipuni. sipuni. Ua taua o le foe sipuni ona e lou i totonu pe faaofuofu i totonu le lau o le foe. Ma lea foi ua toe sosolo mai luma le malu o Samoa. Lea foi ua toe sosolo mai luma i le taimi lenei. Leai la, o le a matua sekiseki lava le tagata lea o Asuao. Matua sekiseki lelei E le se lava. tamai, e le se tamai game plan na fai e Asuao a, auā le taeao lenei. Lea ua toe solosolo mai luma po ua i le i le 5 i le 6 nofoa lea ua sili mai ai le taumua o le malu o le malo, malu o Samoa mai le Littorina. O lo o faia pea le finauga a sa nei e lua, ia i le tapuaiga foi a le afioaga o Toamua, ia faapea foi ia ma le tapuaiga a le afioga i le Komesina ma le Matagaluega ia i le i le vaa lea o le sa lea o le malu o Samoa lea o lo o faia la finauga i le taimi lenei. O lo o i luma pea i le taimi nei, lea ua toe sau i luma ia le sa lea o leoleo ka pepe ia sa sa fai ma autu o talanoaga i le 3, 4, 5 tausaga talu ai ia Vaimasenuu Sita Martell. Ioe. Sosoo mai ai ma Pauli Ivan, sosoo mai ai ma Terry, a le ia te ua Terry. Ae masalo a vaai ai ke ua mao leoleo le tuuga lenei O Kalagoe a ia Kalagoa loa ia Asuao. Asuao. Asuao Junior Valotu. A. Ka pepe ai ke ua ma a o le taimi foi lena le alu o lima. Mao le tamaloa le le taeao lenei a. Ia, o mea lava e mafai ona tutupu, e le iloa lava foi mea tutupu, o lo o seki mai foi, le le faapea lava o tuua e Pauli ma le vaega le taumafai mai le tulaga tolu, ia le tuuga lenei, ia o lo o faapena foi sa ia mai le afioaga Manono, fai si palasi atu i tua, ia o le tele o sa o tuuga, a o sa lava ia, lea o lo o finau i le taimi nei, ia o leoleo, lea foi ua toe i luma, ia faatasi ai ma le Littorina, ia mai le afioaga o Apia. Ioe, ia o lo o taumafai mai pea le tolotolo Tamauli i le tulaga tolu. Tulaga tolu na o lo o taumafai mai ai ia Pauli ma le auvaa i le tulaga tolu. Ia soo mai ai ma Leiataua Jerry, ia ma le vaa o le, le sa o, o le telefoni o le Vainuu manatua o latou lea o lo o alo pea i le foe laau i le taimi nei. Pe, a o le pito i luma, ia o lo o fai ai pea finauga a le malu o Samoa, ia ma le sa lea o le Littorina. Ia, le tulaga lena o lea o lo o vaavaai atu nei i ai, lea la ua toeitiiti lava a fili vaa o lo o taumafai manatua le Tulafono lea o lo o i nei, o le vaa e pito i luma i le oo atu i le tolotolo tonu lava i Mulinuu, o le vaa lena e tatau ona tuu i ai le avanoa, ae taamilo mai i tai le vaa o lo o taumafai mai i le tulaga lua. Ioe. O lona uiga la le mea le matau atu i le taimi nei, o le taumafai lea e taumafai mai le vaa o leoleo, ia oo atu i o i le tolotolo, ona e fai lava si vaiti o le vaega lena ma faasaosao atu ai loa i le tini. Tele na fili vaa ai. Lea la ou te vaai atu i le taumafai mai o Asuao, Junior Valotu ma le auvaa o leoleo ma le tineimu ia oo atu i le tolotolo i Mulinuu ua i luma atoa lava ia le sa lea o le malu o Samoa. E pei o le eseesega Vasiliega o le tuuga i le Aso Gafua ma le aso lenei, ona o le Aso Gafua na, na pa le fana motu ese atoa mai le telefoni o le Vainuu. A, ia faatoa lona lua mai lea o le tolotolo o Tamauli. Peitai o le taeao lenei, o lea lava o lo o fai pea finauga a sa nei talu mai lava i Faleula i le amataga o le tuuga, lea se i oo mai lava i gatai o Vaitele. Ia lea ua tatou taunuu i gatai o le tolotolo lea i Mulinuu. Gatai o le vaaitau lea ua matou oo atu i ai, oo atu i ai le tuuga. A o lea o lo o i luma pea ia le malu o Samoa, le sa lea o malu o le Malo ma le Pulega o le Tinei Mu. O le mea ua momotu atoa mai luma ia le malu o Samoa, ia le tulaga muamua le tuuga mai le taumua o le Littorina i le vatau atu lea le tuuga i le taimi nei, la la ua alu ese atoa lava ia le sa o le o malu o Samoa, ia mai le taumua o le Littorina. Ae vaai le siva a Suao Vasiliega, na ua matua siva i le taimi lenei, o lea e tulituli mai le tolotolo lea i Mulinuu. Lea e tulituli mai le tolotolo i Mulinuu ina ia manino lava lana alu agai luma. Toeitiiti lava oo mai le tolotolo i Mulinuu, o lo o i luma pea le malu o Samoa, lea ua foliga mai ua palasi laitiiti atu, po o le 10 ni nofoa, o lo o ua palasi laitiiti atu ai le taumua o le Littorina mai le taumuli o le malu o Samoa i le tulaga muamua ma le tulaga lua. A o lo o fai si palasi atu i tua, ia o le taumafai mai o le tolotolo o le Tamauli i le tulaga tolu ma le tulaga fa o lo o taumafai mai ai le ia Taua, ia ma le sa o le afioaga Manono, le telefoni o le Vainuu, ua fai si mamao atu i tua o isi sa la matou te le o iloa atu i le Apia Maroon, ia faatasi ai ma le sa o le afioaga o Salua Manono, le tausala o le Vasalaloa. Lea ua oo mai tuuga mataina lea ma le finau i tua o le vaaitau. Tua o le vaaitau. Lua tolu lava le ofisa o le vaaitau. O le matuai to lou pulou i le Ofisa o Leoleo sole. Ioe, lea o lo o i luma pea le malu o Samoa ma e foliga mai o lea ua afa fautasi la ua va ai ma le Litorina. Ia le malu o Samoa o lo o taumafai mai pea i le pito i luma Suao ma le auvaa. Ia o le malu o Samoa lea ua matou i tua o le faleaiga o le Seios i nei Mulinuu. Ua oo mai ai le tuuga o lo o i luma pea le malu o Samoa. Afai ae tumau pea le malosi o le tuuga, malosi o le auvaa o leoleo ma le Ofisa o Tinei Mu, ou te manatu o le tulaga lena o le tuuga lea o lo o i ai nei. Ae afai ae toe i ai se suiga, o lea lava o lo o vavalalata lava le tulaga, ae le i oo i le tini o le tuuga, e ono toe i ai se suiga pe afai e i ai ni suiga o le malosi o auvaa. O lea e matau atu Vasiliega e sao ai lau fetalaiga, matau atu pe ua toe sui mai ape foe a le sa lea o le malu o Samoa i le taimi nei. Ua fai si palasi atu tua, ua fai si, ua tuai mai le sa, le sa la o le tolotolo o Tamauli, faatasi ai ma le la faatoa oo mai i le gatai tonu lava o le Ofisa Vaai Fetu, le tolotolo o Tamauli. O le Tuoipi, ia le vaa o leoleo. Manaia le finauga. Le malu o Samoa. Manaia le finauga i le taimi lenei, le malu o Samoa. Ia faatasi ai ma le Litorina. Ua motu mai i luma le malu o Samoa, Vasiliega. Tatou foi sa peki peki. Ia koe vafaufau lelei lava i lau peki. Place your bet. Pe koe sui lau bet. Lea o lo o i luma pea ia le sa lea o le Le malu o Samoa. Le malu o Samoa. Lona lua o lo o taumafai mai ai le Litorina. Ia, o lo ua palasi laitiiti atu lava i tua le tolotolo o le Tamauli. Ia, ma le telefoni o le Vainuu le tulaga fa. O le fesili tele lava lena, o lea ua manaia le tulaga o lo o i nei. Afai ae tumau le malosi o leoleo, e oo atu lava la i le tuuga o le tulaga lena, lea ua pasi laitiiti lava foi, lea ua oo tonu mai lava. Gatai o le fale faamasino i Mulinuu. I Mulinuu. Lea ua oo mai i ai le tuuga i le taimi lenei. Lea ua i ai le malu o Samoa, le sa o malu o le Malo. Manaia le finauga i lenei taeao. Fia le, fia le faailoga o le tulaga muamua o le tuuga lea, Maui? O le tulaga muamua e 45,000. 45,000. 45,000 ia le manumalo o le tuuga lenei o le foe sipuni. A o a o sa ia o lo o aloina i le foe laau Vasiliega, ia lea ua faapea mai le Komiti, ia o lea e tutuu pea le tuuga lenei, ae e maua a latou faailoga foi ia consolation prizes. O lona uiga afai ae te i ua mao le vaa lea o leoleo, o lona uiga o le 45,000 o le alauni ma ovataimi. E ono maua e le auvaa leitioa a ka vaai atu sole le alu le alu ai nei matua alu oti lava leoleo. Ioe. Le tuuga i le taimi nei, ia, lea lava ua amata ona taulatalata atu i le eleele fou, taulatalata atu i le eleele fou. O lo o i luma pea le sa lea o le malu o Samoa i le tulaga muamua, lea foi matou te taumafai lava e pipii mai ai le matou vaa ina ia maua lelei le tulaga o le mua ma le tulua ma le tulaga tolu. Ia, paga lea i nai vaa o lo o taumafai mai le pito i tua, ia matou te le o manino atu ia le tulaga o lo o i ai sala e lua le afioaga o Apia, le Apia Maroon, ia faatasi ai ma le tausala o le Vasaloloa mai le afioaga o Salua ma Nuno. Ae le o e le o uma lava le finauga lea o lo o finau ai, lea ua tau tuutuu mai tai le sa lea o le Litorina, lea o lo o taumafai mai ai, a o lo o i luma pea le sa o le malu o Samoa. O lo o i luma pea le sa o malu o Samoa. Ua mamao mai luma, ia taumafai mai foi ma le Litorina o la e taumafai lava e tautulituli mai ia i le malu o Samoa lea o lo o i luma i le taimi lenei i le tulaga muamua o le tatou tuuga. A le mataina foi la alii maui o taga kapiteni i le taimi nei o sa ia e lua o Litorina. Ka vaai atu foi i le siva mai a Faagalu latou e muliga foi sole le siva lea e siva atu ai ia Asuao i luma o leoleo. O le ituaiga taga foi lele pei a kilikiki, pei o le taga o le faatea foi lele kilikiki a kogi mai le 10 a. O ia, o le isi taimi ka vaai atu pei e pop le tamaloa alii o Asuao. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai lenei taeao, le faatalofa atu i le maimoa faafofoga mai a le tatou atunuu o lo o taputapuai mai maota ma laoa aemaise foi ia o atunuu e mamao i luga o upega tafailagi o lo o oo atu i ai nei faasalalauga. Malo le tapuai i lenei taeao, matagofie le tuuga o lo o faatino i le foe sipuni o Fautasi e ono o lo o tutuu i le taeao nei. O lo o i luma pea le malu o Samoa. soo mai ai ma le Litorina mai Toamua, ia a o lo o taumafai mai pea i le tulaga 3 ia le Tolotolo Tamauli, ia ma le tulaga 4 i le telefoni o le Vainuu, a ua tatou le iloa atu ia le pitoa i tua o lo o fai mai ai finauga a nisi o sa o lo o tutuu i le taeao nei. A manatu o lea ua toeitiiti lava taunuu mai i le tolotolo le eleele fou, ia ae tele ni peki na sese. Tele ni peki na sese. O la ua toe salamo le isi i le taimi lenei. O ke isi, o ke isi mea la ua alu le isi kau a ngau faamolemole a se i sui lau peki. Na peti le toatele i le tolotolo o Tamauli. Peti isi e toe mua foi le telefoni. E leai ma se peki foi lele sa peki ngai leoleo. Ia, pei e leai ma se isi na manatu i le sa, le malu o Samoa. E oo foi i le Litorina. A lea la ua oo mai nei, so le agaga emo lava o le aka i le aso Lulu alii. Lea ua fai mai ia le ia malu o le Malo va. Ia la tatou taua la sese i le taeao i le aso Lulu. E matautia sale le Malo le taumafai mai o le sa nei o le malu o Samoa. Manaia le taumafai malu o Samoa. Itiiti lava oo mai le taumua o le malu o Samoa. Silasila atu le kapeteni o le malu o Samoa la lava o lo o siva lava. Sole, sao lelei lava. Tamaloa Suao. Agavale a Kaumakau. Lea ua matou i gatai o le tate, le maota o le tate. Ia, a o lo o i luma pea le malu o Samoa. Malo i malu o le Malo, ia aemaise foi le Pulega o Tinei Mu o lo o tuufaatasi i le aloina o le sa lenei. Ou te manatu e faigata lava ona toe i ai se suiga i le taimi lenei ona o lea ua oo atu lava i totonu o le eleele fou. Toe lava ina faatini o lo o taumafai mai ai foi le taumua o le Litorina lea o lo o taumafai mai nei pei ona maimoa atu i ai. E le o faavaivai lava foi le Litorina o lo o tulituli atu pea. O lo o taumafai foi le Litorina e tau tulituli mai, na foi tau faaitiitia mai le va o le o lo vaa o leoleo faatasi ai ma le Litorina le taumua. O lo o taumafai mai lava i ai le Litorina i le pito i tai le lanu mumu, a le lanu moana na e pei ona outou maimoa i le ofu lanu moana pito i luma, ia le sa na o leoleo. E ailoga e toe maua pe a, ua lea ua oo atu i O lea ua tolu. taunuu i le ua toeitiiti lava taunuu le tini ia le sa lea malu o Samoa, a o lo o taumafai mai pea le Litorina i le tulaga lua. Ua toe afa fautasi lea o lo o vaaia sa ia e lua. Taumafai mai Faamalulu pea atu le le maimoa mai o le Litorina. tatou atunuu i sa la o lo o i ai i le tulaga 3, tulaga 4, tulaga 5. O lea lava ua matou alu lava i le sailiga o le siamupini, tulaga muamua ma le tulaga lua, ona ua fai si palasi atu i tua o le tulaga 3, tolotolo o Tamauli, ia ma le telefoni o le Vainuu. Ia, a o le taimi nei lava ia, o lea la matou agai pea lava, pe mata e toe maua lava se vavega. Ioe. Pe toe tupu se vavega e toe maua atu ai e le Litorina, ia le sa o le malu o Samoa i le tulaga muamua. Ia, ailoga e toe tupu se, se nā mea i lenei taimi ia Vasiliega pe a ou fua atu i ai. E le o faavaivai foi le malu o le Malo ma le, ma le auvaa lea o le malu o Samoa o lo o finau pea, finau pea i le tulaga muamua, a o lo o finau atu foi le Litorina i le tulaga lua. Ia, le mea la lea e i ai nei le tatou faasalalau alii a le utu. So le muliga foi le kuliga o le paugata le kuliga a tatou o le vaaleoleo lea e omai e ave a manao e aua lava ni toe faalavelave atu ai se gagalu atu o se vaafi foi lele i le mea o lo o alualu ai le latou vaa. A. Ioe, ae vaai le taamilo vaa leoleo ia i ai. Taamilo ma fai le tatalo ina ia aua ne i toe maua mai e le Litorina le, le sa lea muamua le malu o Samoa. O la e faapea la atu ai ai se vaa o le paugata sosola mea ia. Ia vai mai alii o lea faasalalau le tuuga alii e aumai kukune. La la ua oo mai ngā teitonu lava le elele fou. O lo o i luma pea le sa lea o le malu o Samoa. Mai le taumua masalo po o le afa pautasi pe a o lo o i luma ai le taumua. Ioe. O lo o i luma ai le taumuli o le malu o Samoa. Ia mai le taumua o le Litorina mai le afioaga o Toamua ma e eu le malolosi o vaa nei e lua. Ae au lava le malosi o sa nei e lua. O se tuuga mataina lenei tuuga Vasiliega, o se tuuga matagofie mai lava i le amataga seia oo mai i le tini. Lea ua toeitiiti lava taunuu loa ia le malu o Samoa i le tini, a o lo o faapea ona finau atu pea ia le Litorina i le tulaga lua. Ou te, ou te talitonu vaa ana faapea e toe mamao laitiiti atu lava le tini, ou te iloa e faigata le finauga a sa ia e lua. A. Ioe, a lau vaai atu la i le toatele o Samoa la e tu i luga o le eleele fou, e leai ma se isi e pakipaki. E foliga mai e ofo, keke'i uma. Keke'i le Pe faafefea ona tupu lenei mea. Ua fai e le malu o Samoa le taeao lenei. Ia koe faaopoopo i ai ma le matou foi le, lau tama la le taofia soo au lau taavale. E alo alu ane pea le Ia, ua silasila atu Vasiliega. O la ua tatala le ua tatala le mitiafo o le kapitene o le sa o le malu o Samoa. Ioe, o Asuao. O le fiu la vale o le gata le o sua. Aga mua kakala ma le ovu sole ae alu lakou ae faigata ona toe maua le tasi suiga. Masalo le lea ua i totonu o le taulaga na ia pia faafesagai ma le uafu sa la faua e faasolo atoa mai sailigi o vaa o leoleo. Ua silasila atu oe i le sa na lea o leoleo le gataifale na ua e tu mai, la e fai mai ai le tapuaiga i luga. Ia, malo le tapuai. Le itioa sole a tau agau mai taua le kaka leo le a tau age komisiga o leoleo pe e mea nga ko ke ko pai ko o mai ki al bakul ku Le o nga le vilivili soo mai a ko ale le ka malo le ma ngai no ngau ba. Ia e manaia foi le tulaga lea faapea le utu i le matau atu lea o lo o taumafai itiiti lava tini ia le malu o Samoa lea ua amata ona togi ia ape foi e faatini. O le tulaga lelei foi o le a sui ai foi mai afioaga lea ua tatou vaai atu ua mua na mua le sa o fanau aoga ia lea la ua mua le sa o le Matagaluega. Matagaluega ia le Malo. Matagaluega malosi. E o lona uiga o le isi tuuga kapepe e oo atu le ofisa o le QAP fai foi se latou vaa. Malo, malo le tapuai, lea ua sii i luga foi a le malu o Samoa. Tini ia le tuuga, le siampini o tuga pautasi o foe sipugi. Ia le sa o le malu o Samoa, aloina faatasi ma le tinei mu. Lea ua taunuu mai ma le tulaga lua. Le malu o Samoa. Tulaga lua lea ua taunuu mai le tini ia ma le sa o le afioaga o Tamoa, le Litorina. Lea ua taunuu mai. Na la se i tausaili atu so matou avanoa i le afioga ia Asuao. O lo o taumafai mai pea isi sa la, tulaga tolu o lo o taumafai mai ai le tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu. Ia, ou te manatu a maui ma le tulaga o le tuuga, o le faamaoniga lava o le malosi lea ua tatou iloa nei, po o le a le fou o le malu o Malo. Po o le a foi le lelei o le alo. Po o le a foi le lelei o le alo. I sa ia lava le power. A le lava le power. O lea la ua faamaonia, o le lava o le malosi o leoleo. A, lava le malosi o leoleo ma tinei mu, lea ua faatino lava. Tulaga tolu lea ua taumafai mai nei, ia le Tolotolo Tamauli. Tolotolo Tamauli lea ua toetoe lava taunuu mai i le tini, ia le tolotolo o Tamauli i le tulaga tolu, lea o lo o taumafai mai nei, ia le sa lea e tasi mai Salafai, ia ma le Manaia tulaga le fa. taumafaiga a le susuga ia Faagalu ma le Ioe. ma le auvaa lea Manaia Litorina tele, Vasiliega sao i le lelei taeao lava. nei, se finauga mataina, le finauga lea sa fai mai i le amataga seia oo mai lava i le tini. Ou te manatu o le tulaga foi lena e pei ona faaleoina mai e le Susuga Faagalu i le faatalanoaga e le i faia le tuuga. O le tele lava o nai auvaa nei ua tau tau fetuunai, oo foi ia Toamua latou faapea ma Manono. E tau fetuunai ona o le tulaga foi lea toatele tupulaga ua o i fafo i galuega faavaitaimi. Ia ua tau saili ai ni auvaa. Lea ua tini mai ia le sa lea o le Tolotolo. Tolotolo o Tamauli, a la foi ua pipii ane ai i le tulaga fa ia le telefoni o le Vainuu. I le tulaga fa o le tuuga telefoni o le Vainuu i le tulaga fa. E le o mamao lava foi i tua se tulaga lea na taumafai mai ai le foe Samoa. E le o mamao tele se va o le, o le foe Samoa lea, le sa o le telefoni o le Vainuu. Ma le tolotolo o Tamauli. Mai le tolotolo o Tamauli. Lea ua tini uma mai sa ia e fa. Toe lua la ia sa ia le i taunuu mai Vasiliega. Lea e matau atu o lo o taumafai mai le tulaga 5 i le taimi lenei, ia le Apia Maroon i le tulaga 5, ia ma le tulaga 6, ia o lo o palasi atu i ai i le pito i tua o le tuuga, ia le tausala o le Vasaloloa mai le afioaga o Salua i Manono. Taatiaga lena o tuuga o lo o fai lava si mamao o le sa la Salua i Manono, lea ua taulalata mai ia le Apia Maroon mai le afioaga o Apia. A le tulaga 4, lea ua manino telefoni o le Vainuu, tulaga 3, tolotolo o Tamauli mai Salelologa, tulaga 2, o le Litorina mai Toamua, ia ma le siampini o Foesipuni o le 2026, le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, ia ua faapaleina ai nei ia le sa o le malu o Samoa, o alii leoleo, tamaitai leoleo, faapea foi le Ofisa o Tinei Mu, i alii ma tamaitai o lo o galulue ai, faamalo ia i le tauivi ma le tausinio ma le faamaoni e Koleni, ia lea la ua faamaonia lava o le auvaa lava e malosi Koleni, faapena lava ona O le faamaoni lava i le Koleni maua le malosi, ia e faapena ona fesoasoani i le aloina o le foe. Se i tatou taumafai atu ia i le kapiteni o le sa lea o le Malu o Samoa, Vasiliega. Ia se i fai foi se tala a le susuga ia Asuao i le tulaga na i ai le tuuga i le taeao nei. Ia, atonu o lea pau maimoa mai le atunuu i le sa foi ua avea ma siampini o foe sipuni o lenei tausaga 2026. O lo o taumafai atu ia le avanoa foi i le kapiteni o le sa, o le afioga ia Suao Junior Valotu. Ia, ma le tulaga faaeaina sa i ai le tuuga pei ona maimoa i ai si o tatou atunuu. O le mea lea, ia, e le ala o malo o Suao. Manatu o Suao i le maimoa mai e si o tatou atunuu, ia lea ua faapaleina lo outou sa i lenei tausaga ua avea ma siampini o foe sipuni. Matau atu e le i faigofie la outou tuuga mai lava i le amataga Suao. Ia ae se i tau sekisekiseki atu lava ia le matou vaa lea, ia aua ia le tatou faatalanoaga. Suao se i e saunoa ia o le a se tulaga sa i ai la outou taumafaiga. Ia, o le viiga lava ia faafoi i le Atua i le malosi. Ia. Ua e ui lava i se tofa na ae, afioga i le Minisita o Matagaluega e lua, ia o le afioga lava lea i le Alii Palemia o le tatou Malo. Ia faapea foi se tofa na ae i afioga i Komesina e lua, afioga ia Leiataua faapea foi le afioga ia Tanuvasa, ina ia fai so matou sao mo lenei tausaga. O le auga lava ia o le faamoemoe o Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma Toefuataina faapea foi Tinei Mu ma Falefafuasei. O le faamalosia lava lea o le matou anavatau pei ona i ai lenei vaitau i le campaign a Matagaluega ina ia tee atu i fualaau faasaina. E ala lea le faaaogaina o le matou malosi. Faaaoga le malosi e tautua ai le atunuu, faapea foi ona faaaoga le malosi o tupulaga ia i faaagatama e pei ona i ai lenei aso i le faaagatama i tai. Ua leva ona, e le i leva ona tapena le matou auvaa mo le silafia. Ia, na o le 5 lava vaiaso na tuufaatasi ai, mo tou silafia. Ia, o new recruits nei o lenei tausaga. 2026 new recruits a leoleo. Ia faapea foi ia le suiga fou a le Pulega o Tinei Mu faapea foi ia Faleau Faafuasei. Ia lea ua tuufaatasi. Ae o le matou feau momoli. Ia, e pei lava ona i ai le matou faalauiloa. Ia, tupulaga o Samoa, faaaoga tatau lou malosi. Faaaoga tatau lou malosi. Ia, e le gata ina ia tautua si o tatou atunuu so o se auala. Faaaoga taleni, ia faaaoga foi agavaa pei ona aumai e le Atua mo tatou. Suao e fou lou auvaa, fia ape foe na e faaaogaina mai lava ina ua oso mai le tuuga na e muamua mai ai, lea lava ua tini le tuuga o lo o i luma pea ma ua faapaleina ia le sa o le malu o Samoa i le siamupini. Sa matou faaaogaina foi le pisipisi lea pei ona taua e Leiataua, ae sa matou te le i faaaogaina le amataga. Sa matou faaaoga laitiiti lava i sina taimi e faapisipisi ni matou. Ia, e faa a taoto foi a matou foi a matou apu foi. Ia toe loiga o le a tolegi pa isi au. Na i ai se taimi na e tau popole ai i le sa lea na tulaga lua mai i le Litorina i le finau, le umi o outou finau mai le amataga? Ia, mo le silafia o le Litorina ua leva le taaloga. Tele foi tausaga o siamupini pea le Litorina o le ala lea. Ia, ae sa tuu pea i le malolosi o tamaiti. Ia, lea ua tali faaliali mai, viia le Atua. O le a se saunoaga mulimuli lea a le Komesina ia te oe ma le auvaa ae le i, ae le i tou te le i o e fai mai le tuuga. O le a se saunoaga a le toeaina ia outou o le ia taua? Ia, o le saunoaga lava ia a matou Komesina e lua, ia faamalosi, ia fai se ai mo lenei tausaga, ia ma ia, a faapea matou te tulaga muamua, ia o le faamalosia lava lea o le matou anavatau e tau atu tupulaga o si o tatou atunuu ina ia aloaloese mai fualaau faasaina e pei ona i ai le aafiaga i lenei vaitau i si o tatou atunuu. Ia o le matou feau momoli lena, o le tulaga muamua o le malu o Samoa, ia o le vaa lava ia o le malu o Samoa, ae malu si o tatou atunuu i o tatou tagatanuu uma. And faafetai, faafetai i le tapuaiga a lau Afioga i le Minisita, lau Afioga lava lea i le Palemia o si o tatou atunuu, faafetai tele lava mo le tapuaiga. Faafetai tapuaiga i matou Komesina e lua, Afioga Leiataua faapea foi le Afioga Tanuvasa, matou sponsors uma, lau Afioga Vaimasenu, tele lou sao, aua le aoina o le fanau, faafetai tele lava lau Afioga Vaimasenu. Malo. Ia faapea foi matou aiga, o matou uo ma mea mama, ia lea la matou atu o tatou aiga, tatou feiloai ai. Malo, faafetai faafetai. Tele lava mo le avanoa. Ia, o lena ua faafofoga mai Samoa i le faatalanoaga ma le Afioga ia Suao Tuiga Valotu. Leai la se e le i faafefeina e le Komesina ia Leiataua ma Tanuvasa Pitone ia le auvaa. Lea lava na fau lava i le malosi ma vau lava i le finau. i le mea e gata ai le taumafaiga lea ua faapaleina. Ia, o se tulaga lena o le tatou tuuga pei ona faafofoga ma maimoa mai ai le tatou atunuu e le gata ia o le taualuga foi o le aso mulimuli lenei ia o faafiafiaga o le tatou sisigafua o le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. Ia, a o faigamea i le tai e pei ona i ai le Aso Gafua lea na faamanuiaina ai le afioaga o Faleu Manono, le telefoni o le Vainuu, lea ua faapea ona faapaleina ai le toe tuuga fautasi o lenei tausaga, ia le sa o le malu o Samoa e pei ona aloina e leoleo faapea ia ma le aufaigaluega a le Tineimu. Ia, o alo ma fanau o Samoa o lo o faapena lava ona tautuaina si o tatou atunuu lea ua faapaleina i lenei tausaga. O le manatu lea Maui, ia o se tautua lena ma auaunaga a le TV9 ia faatasi ai ma lau 2AP ia mo le maimoaina o le tatou Ia faapea foi ma le lagolago mai a le TV a le NUS, a le tatou University Aoao o Samoa i le Papa i Galagala, o lo o faapea ona galulue faatasi ai ia ma le TV9 ma le 2AP ia tatou faasalalauga tuusao e pei ona taumafai atu i le gataifale o le taulaga nei i Apia. Ae manatu o se faasalalauga lena o le a tuuina atu loa mo nisi polokalame foi o le Sisigafua i lo tatou ofisa autu i Mulinuu.